Gapu iti agtultuloy ang panagnato ti presyo ti krudo ken gasolina sumagmamano a jeepney ken taxi driver ti nagsardeng nga agpasada. Nang ito na ito'y itinabayag ken at hitdo pila kadagiti commuter kadagiti paradaan. Pakasaknan met dagiti driver ti nababa a pamasahe. Daw dawatan dati kanayunan a pamasahe nga aprobaran kumati gobyerno. Kanayunan a detalye ipaay ni Jezreel Kate Lapisar. Parikot dagiti jeepney driver kon operator ti agtultuloy a panagnato ti presyo ti produkto alana. Sumagmamano a jeepney drivers ti saanan nga agpasada gapu taawanan ti birok da tunggal biyahe da. Iti Pakdal staging area, awan a makita dagiti jeep nga agururay ti pasahero. Sigun iti dispatcher, agsisinublat dagiti jeepney drivers nga agpasada tapno adda ti maiyawid da kadagiti pamilyada. Siyempre, walang kita. Kaya hindi sila makalabas lahat. Pag lumabas sila, wala na. Mas mataas yung krudo kaysa yung koleksyon. Kaya siyempre, mga iba, kaya nga nakahati sila. Agtultuloy mati monitoring ti Traffic Enforcement Unit ti syudad kadagiti transport sector. Sigun kadakwada, pudno nga umadadon dagiti jeepney ken taxi driver a nagsardeng nga agpasada. Ken kadawyan a dagiti driver operator ti mangmanmaneho kadagiti unit dan. May basar iti kaudyan a datos ti opisina, bimaba iti 20 aging 30% dagiti lugan nga adda iti kalsada. Impasigurado damet nga adda dagiti adda nga ipatpatungpal ti gobyerno lokal ti syudad tapno matulungan dagiti transport sector. Hopefully within this week is may implement natin. Magkakaroon sila ng MOA with our jeepney drivers, jeepney associations para ma-ensure natin na yung continuity ng pagbabiyahe ng mga jeepneys natin. Malaksid iti data, mangipapaay ti libreng sakay ti nagduduma nga opisina iti syudad tapno maakomodar dagiti commuter nang runan o tiddug ti pila kadagiti staging area kan awan ti dagos nga agsubli alugan. Kabayatan na imon monitor damatla ang dagiti jeepney driver kan operator iti panagnato ti pamasahe iti baet nga awan pay ti direktiba nga agipangato dagitoy. Ang ginawa na lang para sakaling matulungan natin yung mga drivers natin is yung nga parang yung mga donation na lang siya. Walang pilitan yun, parang donation lang, depende yun sa mga sumasakay kung gusto nila magbigay ng dagdag, pero hindi pwedeng pilitin. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.